Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan wa salaman yanjali bihima sada'ul qulub wa ya'tifu bihima qalbul muhibbi alal mahbub. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para kiai, para asatid, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para tan-tarètan ajunan, hadirin tamu onjhângan, seppo anom, sadhâjâna sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ca-kanca Jam'iyah Hadroh Sunan Muria yang kami banggakan, nakhussu bidzikri, kong-langkong dâ' salèrana sè moljâ Kiai Haji Syekh Husam, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Salèrana sè moljâ Gus Ismail Marzuki, bân dâ' sadhâjâ para tokoh sè laèn sè ta' bisa dhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongnga, namon tidak mengurangi rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ dâ' para beliau sadhâjâ. Sohibul hajah, tuan rumah, Bapak Yana sakeluarga sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kedua mempelai yang berbahagia, Ananda Eka Mulya Frandika sareng rajina Yana Ilfiana, ngèrèng du'aaghi moghâ-moghâ kedua mempelai ka'dinto sareng Allah èpadhâddhiyâghina jhudhu pastè, jhudhu bhâris dhunnya akhèrat, keluargana èpadhâddhi keluarga rumah tangga sè barokah, keluarga rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah, bân ponapa sè dhâddhi sadhâjâ cita-cita, harapan, pangaterro, hajat dhâri sohibul hajah sakeluarga, moghâ-moghâ èkobhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadirin sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, karna mangkèn dâlem nuansa bulân Syawal, nuansa ghi' bulân Sabâl, kaulâ ajunan sadhâjâ dianjurkan èajhârraghi sareng para ru-ghuru sareng para ulama sè partama kaangghuy halal bihalal. Artèna kaulâ ajunan dianjurkan ketika bulân Sabâl lastarè alaksana'aghi ibadah puasa è bulân Ramadan, dianjurkan untuk saling meminta dan memberi maaf. Mon ca'na bhâsana rèng Madhurâ, jhung sapora'an sanèka, ghuru. Dhâddhi, ghi' nuansa bulân Sabâl, bâdhân kaulâ ingin mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Moghâ-moghâ puasa kaulâ ajunan selama bulân Ramadan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Bân moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ongghu-ongghu èpadhâddhi kabulâ sè abâli bersè, abâli soccè, bân kabulâ sè ngaollè kaontongan è dhunnya langkong-langkong kaontongan neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Selain kaulâ ajunan è bulân Sabâl disunnahkan, èanjurraghi untuk saling meminta dan memberi maaf, halal bihalal, bâdâ sèttong sunnah, bâdâ sèttong anjuran sè èanjurraghi, sè èsunnahaghi dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ è bulân Sabâl ka'dinto. È dâlem sala sèttong riwayat, sala sèttong rajina Kanjeng Nabi sè nyamana Sayyidah Aisyah pernah adhâbu, "Tazawwajani Rasulullah fi Syawal wa bana bi fi Syawal." Lambâ' Kanjeng Nabi rèya, dhâbuna Siti Aisyah, menikahi sèngko', akabin bân sèngko' teppa' è bulân Sabâl akadhiyâ mangkèn para rabu. "Wa bana bi fi Syawal," bân Kanjeng Nabi rèya molaè tinggal satu rumah, membina rumah tangga apolong bi' sèngko' teppa' bulân Sabâl akadhiyâ samangkèn jhughân. Dhâri dhâbuna Siti Aisyah ka'dinto, ulama berpendapat adhâbu, "Fihi istihbabu at-tazwij wat-tazawwuj wad-dukhul fi Syawal." Dhâri dhâbuna Siti Aisyah ka'dinto, ulama berpendapat bahwa dianjurkan, èsunnahaghi bagi kaulâ ajunan sadhâjâ ketika bulân Sabâl ka'dinto, sè partama, napa sè èanjurraghi, sè èsunnahaghi? Makabin. Akadhiyâ Bapa' Yana sareng bhisan ka'dinto makabin pottrana, nyalamettè pottrana è bulân Sabâl. Ka'emma panganten lakè' nèka, Eka nyamana. Sèra nyamana? Panggilanna Eka Mulya Farandika. Èso'ona ka ka'dinto kalowar. Panggilan èatorraghi ka mampellai lakè'. Jhâ' na-parna è dâlem, lu, Cong. Èso'ona kalowar. Menaiki panggung kehormatan. Polana sè èdu'aaghina nèka, Pa'. Sè adu'a la kompol kabbhi, pas sè èdu'aaghi ngètek kan ta' lebur sanèka. Mara rè, dâ' enna' kabbhi rè adu'aaghina bâ'en, Cong. Bâdâ è kamma? Oh, nèka. Tarè' kan tello. Dhâddhi para rabu, toju' kanto. Dhâddhi para rabu, è bulân Sabâl ka'dinto, berdasarkan dhâbuna Siti Aisyah ghellâ', ca'èpon ulama, èanjurraghi, èsunna'aghi kaulâ ajunan ka'dinto sè partama makabin. Makabin ana', makabin pottra. Sè nomer duwâ', wat tazawwuj. Napa? Otabâ akabin sanèka, ghâr. Mon ta' makabin, iyâ akabin. Mon ta' akabin, makabin. Pokok antara ghânèka pon, bab kabin ghânèka pon. Nèka sunnah è bulân Sabâl. Bân sè nomer tello' dhâbuna ulama, wad dukhul fi Syawal. Makabin, akabin, bân dukhul nèka artèna maso'. Mon ta' ngartè maso' gol, Cong. Enga' timnas ro, kala kèng timnas ro. Huh, paya malemma kala, Pa'. Kala malolo timnas rèya. Mosona timnas ro magol kan malemma. Penalti ro, gol. La bulân Sabâl nèka èsunna'aghi akabin, makabin bân eggol ghânèka, Pa', maso' ghânèka ghâro. Marè, magol. Hah? Bârâmpa kalè nyètak gol? Top skor nèka berarti, pon. Oh, final, ya. Final Liga Champion. Dhâddhi, sunna'aghi bulân Sabâl nèka tello', ca'èpon ulama, berdasarkan dhâbuna Siti Aisyah. Akabin, makabin, bân ghânèka apolong sanèka ghâro. Anapa Kanjeng Nabi ka'dinto ma' menikahi Siti Aisyah lambâ' è bulân Sabâl? Karna ka'dinto bâdâ sejarana para rabu. Dhimèn, bhângsa Arab, orèng Arab jhâman lambâ', orang Arab jahiliyah, sebelum rabuna Kanjeng Nabi, sebelum bâdâna Islam, ka'dinto andi' angghebbhân bahwa bulân Sabâl nèka adalah bulân sè ta' mapan kaangghuy akabin. Bulân sè jhubâ', bulân sè ta' mapan kaangghuy menikah. Nèka bulân Sabâl, ca'èpon. Arapa orèng Arab lambâ' ma' andi' panduman akadhi nga' sanèka, bahwa rèng akabin ta' ollè bulân Sabâl? Karna rèng Arab nèka ngabâssaghi ketika bân-sabbhân bulân Sabâl lambâ', onta, neng kassa' kan onta, bânnya' onta. Onta binè' neng è Arab jhâman lambâ' nèka bân-sabbhân bulân Sabâl mon èpakabinna ghâruwa, èpalakè'anna onta binè', ghâruwa ca'èpon bunto'en tè'-ngètè'. Napa nyamana tè'-ngètè' tandhâ', ru-buru. Saèngghâna èsebbhut salat an-naqatu bidzanabiha, ca'èpon. Mangkana Syawal nèka artèna ca'èpon salat an-naqatu bidzanabiha. Onta binè' mon bulân Sabâl èpakabinna, èpalakè'anna, tandhâ', tè'-ngètè', ru-buru, yân. Ghi' padâ bi' empèyan makabin malakè'anna sapè, kopa dhuk-nyodhuk ru-buru. Tandhâ'. Dhâddhi, dhâri onta nèka orèng Arab pas apendapat, "Oh, berarti mon akabin bulân Sabâl rè ta' mapan." Arapa? Onta bhâi, onta binè' rè, bân bulân Sabâl, tandhâ' malolo èpakabinna tè'-ngètè', ko. Dhâddhi, rèng Arab lambâ' nèka noro' lampana onta. Mon kaulâ bi' empèyan kan enten, saèngghâna Kanjeng Nabi menikahi Siti Aisyah untuk ngosot kebiasaan anggheppan ghânèka. Can sapa kabin bulân Sabâl jhubâ', jhâ' Kanjeng Nabi ya' anikahi Siti Aisyah è bulân Sabâl. Akhèrra pas dhâddhi sunnah sampè' mangkèn, ètoro' bi' kaulâ ajunan sadhâjâ. Ghi alhamdulillah, Pa' Yana sakeluarga termasuk nikah, èsalamettè, èpakabin è bulân Sabâl, berarti pon bhendher cè' teppa'an nèka, noro' lampana Kanjeng Nabi. Mon rèng Arab lambâ', noro' lampana onta. Kan ta' lebur, bân noro' lampana sapa? Noro' lampana Kè Hosnan. Noro' lampana sapa, bân? Noro' lampana Kè Nuh. Essep mon nga' ghânèka. Bân noro' lampana sapa? Noro' lampana embi', ko kan gendheng mon nga' ghânèka nyaman berarti. Noro' lampana kèbân. Dhâddhi, kabiyasaan anggheppan nga' sanèka pas sobung, bah, karna Kanjeng Nabi menikahi Siti Aisyah è bulân Sabâl ka'dinto. Dhâddhi, pon cè' teppa'an nèka sesuai sunnah, sesuai tontonan dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâr ngaollèya barokana ka'dinto. Mempelai berdua utamana. Intina kaulâ ajunan hadir ka ka'dinto, èonjhâng sareng Bapa' Yana untuk aparèng du'a barokah ghânèka. Aparèng du'a barokah, èdu'aaghina akadhiyâ du'a sè ampon èajhârraghi sareng Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ, kaangghuy orèng sè akabin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Moghâ-moghâ Yana sareng, sapa panggilan, ya? Fran. Moghâ-moghâ Yana sareng Fran ka'dinto rumah tanggana èparèngè rumah tangga sè barokah, èparèngè kaberkatan laka wa alaika dâlem kabâdâ'ân dâ' remma'a bhâi, pon. Sabâb du'a ka'dinto lengkap dâri Kanjeng Nabi, pon. Adu'aaghi barokah, berkat laka dâlem kabâdâ'ân bhunga, jembhâr, wa baraka alaika, èparèngè berkat barokah rumah tanggana, sanajjân mungkin dâlem kabâdâ'ân ta' jembhâr, ta' bhunga. Barokah dâlem kabâdâ'ân jembhâr nèka pon biyasa. Orèng senneng, orèng bhunga mènta barokah biyasa. Tapè ma' bisa Kanjeng Nabi adu'aaghi barokah dâlem kata' bhunga'an, kata' saèyan? Dâ' maksotta ka'dinto, du'a ka'dinto Kanjeng Nabi mengandung bahwa dâ' remma'a bhâi rumah tanggana sè kaduwâ ka'dinto, dâlem bhunga, dâlem ta' bhunga, ta' jembhâr, ta' saè, èpabarokah. Orèng tekka' rumah tanggana mungkin parappa'na bâdâ masalah, ta' bhunga, ta' jembhâr, kèng mon èpabarokah bi' Allah, bi' Pangèran, pagghun sè serra'. Èparèngè sabbhâr, èparèngè narèma, èparèngè ta' ngoso'an, pas ta' dhâddhi pèsana sanèka, ghuru. Nèka penting èdu'aaghi barokah ka kaduwâ mempelai. "Wa jama'a bainakuma fi khair," bân moghâ-moghâ sè kaduwâ ka'dinto èpapolong, èpakompak sareng Allah è dâlem hal kabhâghusân. Apolong è dhunnya, ta' ghun è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat, sampè' è sowarghâna Allah, moghâ-moghâ èpapolonga mempelai berdua ka'dinto. Intina ghânèka, pon, dhâr dhâddhiyâ, dhâr baroka'a, dhâr jhudhuwâ pastè, jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sabâb du'a sè palèng bhendher jhât nga' ghânèka, pon. Jhâman mangkèn nèka, na'-kana' jhâman mangkèn, mon adu'a ka kancana sè akabin, korang teppa', jhân kaulâ. Kadhâng mon adu'aaghi, "Semoga langgeng, semoga jodoh, ya, sampè' kakè' nènè'," nèka ghârâ-ghârâ. Ghuru korang teppa', korang bhendher mon ghun ngoca' sampè' kakè' nènè'. Anapa? Sabâb nèka pon survei membuktikan kejadian nyata. Kaulâ pernah mendapat sèttong cerita, kisah nyata dari Kè Imam Barmawi, Bendebesa Kota. Beliau pernah adhâbu ka kaulâ. È bulân Sabâl taon-taon sè tapongkor, beliau ka'dinto pernah lèbât neng è adâ'na pengadilan agama Bendebesa, ca'èpon. Ketika lèbât è adâ'na pengadilan agama Bendebesa, è ka'dissa' bânnya' orèng ngantri, bânnya' orèng è adâ'na pengadilan agama ngantri sella'. Karena beliau penasaran, atanya ka sala sèttong orèng sè ngantri kassa', bâdâ rèng seppo, jhân, kè'-lakè', pa'-bapa', ba'-emba pon, ijâi ngantri kèya. Ètanya'aghi bi' Kè Imam, "Biyân nganu napa, Pa', neng kanto, Pa'?" "Dhân kaulâ anu, Kè, ngantri ka'dinto, ngurus surat perceraian nèko." "Mbok apèsa'a biyân, yâ?" "Èngghi." "Empèyan andi' pottra sanapa?" "Andi' pottra abdhina bânnya' pon, Kèyaè." "Kompoy andi'?" "Sanapa kompoyya?" "Nem-ennem, Kèyaè." Bayangkan, la andi' kompoy nem-ennem, è bulân Sabâl, bulân atellas silaturahmi, ghi' sibuk sè ngurusana apèsa. Ajiyâ berarti kan lambâ' mungkin, mungkin duwâna sala ghi' akabin. Semoga jodoh, ya, sampè' kakè' nènè'. Jârèya la, ghân dhâddhi jâi apèsa'a bânnya'è la. Sala duwâ nga' ghânèka. Sè bhendher dhâr jhudhuwâ dhunnya akhèrat sanèka. Dhâr jhudhuwâ samatèna sanèka ghâro, mon ca'na rèng dhisa. Langgeng dhunnya akhèrat. La nèka duwâ sè bhendher. Karena para rabu saporana, mompong enga' ka pengadilan agama Bendebesa nèka, kaulâ ri'-bâri'ân sebelum bulân puasa, pernah maos bâdâ sèttong berita. Berita resmi nèka, sè makalowar Pengadilan Agama Kabupaten Bondowoso. Ca'èpon Pengadilan Agama Kabupaten Bondowoso, selama taon 2025, 2025, taon sè tapongkor, dâri bulân 2 Februari 2025 sampè' bulân Desember 2025, taon bâri', nèka angka kasus perceraian neng è Bondowoso cè' tèngghina. Sanapa jumlana? Ca'na Pengadilan Agama, kaulâ maca è berita, angka kasus perceraian di Kabupaten Bondowoso taon 2025 berjumlah 1.806 perceraian. 1800, janda baru, taon bâri', bi' duda baru dâ' iyâ. Iyâ, bâdâ sè seppo kèya mungkin la. 1800 para rabu. Wah. Ca'èpon pengadilan agama, dâri 1800 lebbi ghânèka kasus perceraian, sè agugat nèka kabânnya'an binèna sè mengajukan permohonan cerai ka lakèna sè binè' rata-rata. 1500 lebbi. Arapa masalana, alasanna ma' bânnya' taghâr 1800? Rata-rata dâri 1800 perceraian ghânèka penyebabnya ta' lopot dâri tello' hal nèka. Alasan, sè partama, faktor ekonomi keluarga. Bâlânjhâna rang-korang. Akhèrra sè binè', karna ta' glowing mungkin, rang-korang bâlânjhâna. Èsoro abeddhâ'ân ko' pèra' èberri'i napa, èkora pèn kapor bân sè lakè'. Adâ' ta' pernah mènta pèsa, Pa'. Sè nomer dua, angka perceraian tinggi faktornya gara-gara kekerasan dalam rumah tangga. Sè lakè' dhâddhi Mike Tyson, Pa'. Ètoro' kopè malolo sè binè'. Iyâ ta' pernah kèya jâ' mènta pèsa. Sè nomer tello' faktorra, faktor nèka sè palèng ta' lebur, faktor orang ketiga. Nah, rèya yot-nyeleyot mon dâ' iyâ rè berarti. Lha, faktor nèka kaulâ ajunan kodhu napa nyamana, berkaca ka kejadian nyata sè bâdâ è bândhâ bâsa nèka pon. Sè partama, faktor ekonomi, Pa'. Orèng akabin nèka, Pa', terutama rèng lakè' sebagai kepala rumah tangga, ketika pon akabin, sè ètuntut dâri rèng lakè' nèka tanggung jawab, Pa'. Enga' peran nèka mangkèn, andi' tanggung jawab lebbi pon ètèmbhâng ghi' ta' akabin. Mon ghi' ta' akabin mungkin ta' mèkkèr napa, tapè mangkèn bâdâ sè èpèkkèrna pon. Sèra? Yana nèka. Mon ri'-bâri'na yana, lapar apa enjâ', ngakan apa enjâ', mellè kalambhina apa enten, ca'na rèng seppona, mangkèn ca'na peran pon. Ya? Ca'na biyan pon. Yana rè lapar apa enjâ', ngo'-congngo' 5 bulân sè dâtengnga, jân koros apa jân lempo yana. Kan apa ca'na nèka? Berarti mon jân aèssè berarti lancar berarti. Iki kan tetep lancar, Jong, iyâ. Dhâddhi, mon ri'-bâri'na ka rèng seppona, yana, mangkèn kabbhi-kabbhina bâca'an nèka, pon. Sebab rèng lakè' nèka sè ètuntut adalah tanggung jawabnya ketika pon akabin. Lapar apa enjâ', dè, ngo'-congngo', Jong, neng è budiyân dâporra, bherrâssa bâdâ apa enjâ', mon ri'-bâri'na kan ghi' ngakan ka rèng seppo. Mangkèn nèka kodhu ajhâr odi' mandiri, pon, nè'-sakonè' lepas dâri rèng towana, kodhu ajhâr odi' mandiri. Enga' tokènna listrik amonyè è bengkona. Èssè dhibi'. Iyâ, mon ghi' dât-ngodâdhân, ta' akabin, ta' èmo', ta' mèkkèr ghânèka. Tokènna listrik dit-ceddhidhân è bengko, adâ' ta' mèkkèr. Sè ngèssè'è mon ta' bapa'na, èbhuwân bhâghus. Tapè mon enga' peran nèka mangkèn, tokènna listrik amonyè, pèkkèr dhibi', yâ, Na', yâ. Ta' osa por-laporan ka rèng towana, ka mattowana, ta' osa. Dhâggi' tokènna listrik amonyè, pas laporan nèka. Lapor, èko. Tor monitor ketua, èko. Kondisi lagi gacor, èko apa? Ella, èssè'è dhibi' sè nyaman tokèn, jâr. Kodhu ajhâr odi' mandiri. Sebab ghânèka tangghunganna rèng lakè' ketika bângal ngoca' "Saya terima, qabiltu nikahnya fulana," binèna. Ghâruwa berarti saya terima, endâ' narèma kabbhina, pon. Tanggung jawab, pas kabbhina endâ' ètarèma berarti. Bân kodhu atanggung jawab. Ghânèka sè utama. Tanggung jawab rèng lakè' ka binè nafkah, nafakoh, Pa'. Orèng jhâman lambâ' nèka, Pa', orèng jhâman lambâ' nèka, Pa'. Mon ètabâng Bâlândhâ, ghâru, èncar bi' Bâlândhâ, buruna, ghâru, palèng ka ra-cora, ka las-alas nèka. Tapè mon sè nyamana bâlânjhâ, lebbi jahat dâri Bâlândhâ, jâ. Mon Bâlândhâ lambâ' orèng kabur, buru ka las-alas, ka cora, ngètek, salamet, la. Tapè capo' jhâman mangkèn, sè nyamana bâlânjhâ, bânnè Bâlândhâ. Buruna bânnè ghun ka cora, Pa'. Dâmma, ka Kalimantan dâ' ro, Pa'. Ka Bali, jâ, bâdâ sè nyaot ghi' buru. Jârèya la pangalaman, la. Sè aperrang angghi. Orèng labu, orèng labu dâri sepeda motor, ngalto' palèng jhâu, 10 meter, 20 meter. Tapè mon capo' bâlânjhâ, ngalto'an bânnè ghun 10 meter. Dâmma, ka Saudi, ka Malaysia. Kan ghi' nompa' pesawat mon dâ' iyâ, jâ. Enjâ' engko' ta' ko'-nako'na bân, enjâ'. Ta' sè panganten laju, panganten anyar, mon urusan bâlânjhâ, pagghun jit-ngejjit, yal-sèyalen embi' satèya. Mangkana nikah èduwâ'âghina, dhâr ghâmpangnga rejhekkè, dhâr barokah rejhekkèna, dhâr nemmowa kalakowan ta' jhâu dâri kanto, pon. Orèng jambè wungu, alako jambè wungu, alako è beringin, alako è bândhâ bâsa nèka. Tèmbhâng alako ka jhâuna, Pa'. Alako ka jhâuna nèka bânnya' parsèko, bânnya' rèsikona, Pa'. Bân ta' bisa tanggung jawab secara penuh ka binèna, Pa'. Karena nafkah nèka bâdâ duwâ' macem, nafkah lahir, nafkah batin. Nafkah lahir ghâruwa bâlânjhâ kebutuhan sehari-hari. Nafkah batin, urusan apolong lakè binè. Èngghi mon alako ka Saudi, ka Malaysia, bâjârna jhât lebbi rajâ. Nafkah lahir sè lancar pèra'. Bhuto bârâmpa bân lè' bân bulân? 10 juta. Èngghi mon obâng nafkah lahir, bâdâ bank mangkèn, bâdâ ATM bisa transfer. Dâri Malaysia, Saudi, transfer 10 juta, ta' dâpa' samennit, dâpa' ka beringin. Ya, 10 juta, sret, dâpa' la. Nafkah lahir, karè ngala' ka ATM sè binè'. Tapè mon pas sè binè' bânnè bhuto nafkah lahir, bhuto nafkah batin, terro èkapolonga, nyaota dâ' remma sè lakè' ghânèka. Terro bân lè', iyâ, Ka', èntè' kadâ' yâ, tang dhi' èkèrèma èketto ka kadâ' èko. Paket lèbât J&T dhâggi', COD la dhâggi' èko. Ta' bisa maèn thok-kettokan nga' ghânèka. Mangkana ca'èpon ulama, orèng sè palèng ontong nèka sala sèttong cirina, "Ayyakuna rizquhu fi baladihi." Mon nemmo kalakowan, nemmo rajhekkè neng dhaèrana dhibi', ta' jhâu dhâri kaluwarga. Mungkin tekka' ollèna ta' rajâ kadhiyâ alako ka lowar negri, tapè alako è ka'dinto, kor pon ollè, bân arè bisa ngolatè ana' binè apolong bi' kaluwarga, nèka nè'mat sè lowar biyasa, nè'mat sè rajâ. Tèmbhâng alako ka jhâuna, parsèko. Bânnya' kasus pon. Siti Maryam, Siti Maryam kawir. Mon Siti Maryam ummina Nabbhi Isa, ta' araka, ta' alakè, pèra' neng dâlem kamar malolo, tiba-tiba ngandung. Jhâ' dhâri Pangèran, ro, ngotos malaèkat. Ngandung, lahir Nabbhi Isa. Mangkana Nabbhi Isa ta' andi' eppa'. Mon orèng alako, bâh, èdina bân sè lakè' kassa'. Bâh, nèroè Siti Maryam. 2 taon sè lakè' ta' molè sakalè. Temmo ngandung, bâh. Ètanya'aghi bi' majâdin, "Ma' ngandung polè bân, Bing? Masè ta' molè sakalè kacong èkowa." "Anu, dân kaulâ èrabuwi lèbât mèmpè èkowa." Ma' rèkan Siti Maryam ummin Nabbhi Isa. Enjâ' bânnè, bânnè èrabuwi dâlem mèmpè, èrabuwi tokang torab jiyâ berarti. Marè ètorab jiyâ. Parsèko, mangkana orèng sè ontong nèka mon nemmo rajhekkè kalakowan ta' jhâu bi' kaluwarga. Dhâddhi moghâ-moghâ Fran ka'dinto èparèngana nemmo rajhekkè kalakowan ma'-semma'an bhâi kanto dhaèra bândhâ bâsa. Dhâri parèngana ghâmpang rajhekkè. Karna kewajiban rèng lakè' ghânèka, jhât, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an. Kewajiban suami kepada istri dan anak-anak adalah rajhekkèna ana' bân rajhekkèna binè, tangghunganna Fran nèka. Tapè Allah ta' cokop adhâbu rizquhunna, padahal jhâ' sakènga Allah ghun adhâbu rizquhunna nèka pon cokop, mencakup semuanya. Rajhekkèna binè, rajhekkèna ana', tangghunganna lakè. Tapè ghi' ètambâi bi' Pangèran. Napa? "Wa kiswatuhunna." Kiswatuhunna nèka urusan penampilan. Pakaiannya istri, pernak-perniknya istri, cincin, ghellâng, kalong, termasuk skincare istri, beddhâ', lipstik, bân laèn-laènna. Aro dhâddhi kewajibanna lakè jhughân. Anapa Allah ma' ètambâi kiswatuhunna? Karna Allah onèng, nè'-binè' nèka makhluk sè senneng tampil raddhin, adhândhân malolo, jhât. Nè'-binè', jhât. Mangkana nè'-binè' mon èjhâk abâlânjhâ kalambhi palèng abit jhât rèng binè'. Makè sambi ka KDS ghârâ bi' empèyan. Kaulâ yakin sè palèng tobuk kellar ajhâlân rè rèng binè'. Makè atawaf lèma kalè, ater-poter, kowat. Arapa? Sè binè' nèka mon urusan penampilan, jhât oke, jhât. Mangkana rèng binè' mon akalambhiyân rapi, kan? Mon la dâri attas bârna pink, dâ' bâbâ ro pink kadhâng. Lebur senada, warnanya ghârâ padâ sini. Mon la dâri attas biru, kodhungnga biru, dâ' bâbâ kalambhina, erokka, jubana, dasterra biru deh, padâ. Rè mon rèng binè'. Mangka mon rèng lakè', mon bâgiyân tang kanca rè laèn, jhât ta' patè èjhep mon soro akalambhiyân, jhâ'. Jhâ' dhâng-kadhâng akalambhiyân salbut cèr-kalacèr. Songko'en potè, kalambhina mèra, sarongnga pas biru. Kan ta' lebur, ya, kontras bârnana. Coba bâsa-bâsaghi. Bânnè enga' pelangi polè, Pak. Wis, enga' bendera Bâlândhâ mon èbâsaghi, Pak. Jhât salbut mon soro akalambhiyân. Nah, dhâddhi kebutuhan rajhekkè, kebutuhan sehari-hari, termasuk penampilan, kalambhi, kebutuhan kalambhi bân laèn-laènna, nèka tanggung jawabbhâ lakè. Nèka sè partama, faktor ekonomi, tanggung jawabbhâ rèng lakè ka binè. Sè nomer duwâ', napa ghellâ' can kaulâ? Faktor kekerasan dalam rumah tangga. Sènga' Fran ka binè jhâ' sar-kasar, ya. Nyalè binè nèka bhâi ta' ollè, Pak. Apa polè sampè' kasar amaèn fisik tanang, mokolan, norkopan, èyaperkat sè binè', ta' ollè, ta'. Kasar ka binè nèka ta' ollè, ta'. Jhubâ', rèng lakè' sè kasar ka binè nèka jhubâ'. Kanjeng Nabi pon aberri' rumus ka kaulâ ajunan sadhâjâ, "Khairukum khairukum li ahlihi." Orèng sè ollè cap bhâghus dâri Kanjeng Nabi, tang lakè' dâri tang ommat sè mapan rèya, sè palèng mapan ka binè bân na'-ana'na, ka kaluwargana, open, lemah lembut. "Inna min akmalil mu'minina imanan altafuhum bi ahli." Tengngerrèn rèng lakè' sè pon andi' binè andi' ana', bisa ènilai imanna nèka mapan napa enten, tergantung dâri nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Altafuhum bi ahli." Bâsaghi, lemah lembut enjâ' ka binèna, open enjâ' ka binèna, pèlak enjâ' ka binèna. Mon kasar mokolan, berarti imanna ta' mapan. Nèka pon cer-ancer dâri Kanjeng Nabi. Mangkana, Fran, jhâ' sar-kasar, yâ. Dinah la makè sè binè aghigir, jhâ' labân kèya, Cong. Rèng lakè' nèka kodhu bânnya' ngala, bânnya' sabbhârrâ, Pa', ka rèng binè'. Sabâb rèng binè' nèka makhluk sè lap-hèlapan. Mon can na'-kana' mangkèn kora bad mood-an, kora sakejjhâ' bad mood. Neng-enneng la ngoso', neng-enneng sabbhâr, ngoso' ngamok polè. Ngafran rè pabânnya' sabbhâr, yâ, pabânnya' ngala. Tamaso' kaulâ bi' empèyan. Torè bherrâna amalan bi' kaulâ empèyan. Kowat ngadhebbhi binè sè aghighiran, sè ngaranyaman, apa polè ngama' lampir nèka. Torè bherrâna amalan. Èdingngaghi, Cong, yâ. Panganten baru, Fran, otabâ sè kona rè, bherrâna amalan bi' kaulâ. Empèyan mon binèna pa'-rappa'an ngaranyam, Pa', aghir-ghighir, ta' jelas, ngamok, ngoso'. Nèka bâdâ ayat dâlem Al-Qur'an, surat Al-Baqarah. Mungkin Fran tao, bâdâ bâcaan ayat dâ' iyâ, yang surat Al-Baqarah. "Summun bukmun umyum fahum la yarji'un." Nah, kan apal, apal kabbhi. Ghânèka kènga'è empèyan. Oh, can kèyaè, mon binè pa'-rappa'an ngamok, ngaranyam, kènga'è ayat rèya. "Summun bukmun umyum fahum la yarji'un." Ghânèka empèyan, ayat ghânèka, jhâ' bâca, Pa'. Jhâ' kawirid, jhâ' tolès è kertas, empon. Bhâi padâ remma, ghi, tapè èberri' amalan, nè. Jhâ' bâca, jhâ' kawirid, jhâ' tolès. Dâ' remma. Ayat ghânèka empèyan langsung amallaghi, langsung praktèkkaghi, mon binè pa'-rappa'an ngamok, ngaranyam. Sabâb èjellasaghina artèna bi' kaulâ ayat ghânèka. Summun artèna kopok. Bukmun buwi. Umyun buta. Dhâddhi mon binè pa'-rappa'an ngaranyam, nga'-kènga' ayat ghânèka. Kènga', pok-makopok. I mabuwi, ta mabuta, dhi. Jhâ' labân rèng binè' mon ngamok, Pa'. Jhân dhâddhi. Ocol jurus dumeng ghârâ, pon. Iyâ rè kan ciri-ciri rèng dumeng rè la. Kopok, buwi, ta' nangalè rè. Dimeng madumeng la, mon ghighiri bân iyâ, bi' iyâna, Cong, yâ. Iyâ. È dâlem atèna ngoca' ta' arapa bân abi', torot dhi'. Kèng jhâ' ocap ma' ta' jhân dhâddhi. Can ghuru ghulâ, Pa'. Nè'-binè' rè, Cong. Mon pa'-rappa'an ngoso', ngamok, aro enga' radio rosak. Dâ' remma, radio rosak ro mon amonyè tekka' sek-ngakersek ta' jelas, dinah jhâ' lè'-olè'. Mon èlè'-olè' jhân ranyèng ro dhâggi'. Mon èdina, matè dhibi' di-budi jiyâ ko dhâggi'. Kan èngghi la rosak adâ' baterèna ro, matè dhibi'. Karep paèkènèna jhân ranyèng, Pa'. Empon dinah. Pasabbhâr, yâ, pabânnya' sabbhâr, pabânnya' ngala ngadhebbhi binè nè. Sè terakhir, sè nomer tello', faktor orang ketiga, arèya sè ta' lebur, yâ. Jhâman mangkèn, Pa', saporana ghi, jhâman mangkèn nèka orèng aèn-maèn bi' lakèna rèng laèn, binèna rèng laèn, bânnya' cara. Faktor napa nyamana? Jhâman palèng jhân canggih, teknologi jhân canggih, bânnya' sosmed. Rè, bânnya' gara-gara lèbât rèya, rè. Orèng aselingkuh gara-gara nèka. Jhâ' sè ral-viral dhi' bâri'ân berita, ma' bisa orèng aselingkuh lèbât aplikasi Gojek, ro. Gojek, ro, kan messen tokang ngojek, ro. Apa selingkuh lèbât ghânèka bisa, Pa'? Traveloka, Shopee, kadhâng lèbât game-game sè bâdâ akunna ghârâ, Pa'. Selingkuh lèbât rowa, bânnè WA. Mungkin mon WA tako' paddhâng ètemmo bân binèna. Jhâ' dhâng-kadhâng bânnya' akal lakè. Èsempen neng è WA-na. Jhâ' bâri'-bâri' nyama selingkuhan. Apa? Tokang semmen dâ' iyâ, Pa'. Iyâ bâdâ telpon rè, binèna ta' curiga, jhâ', "Oh, tokang semmen nelpon nèko, Pa'." Iyâ, padahal ro bâdâ tokang semmen, ro. Mè' èddi, ro, mè'. Dâ' iyâ kèya sè binè', bânnè nyamaè sè èn-laèn. Ngastètè jhâman mangkèn. Nèka faktor rumah tangga rosak gara-gara ghânèka, Pa', faktor orang ketiga jhâman mangkèn nèka. Mangkana enga' Fran nèka, mon pon berani memutuskan Yana èpadhâddhiyâ binèna, berarti nèka kodhu bângal kèya. Molaè satèya, engko' ta' ollè lè-tolèyan ka sè laèn la. Pacokop Yana nèka, pon. Mangkana, Fran, empèyan nèka kodhu ajhâr belajar ka filosofina dârâ, burung angsa dârâ. Rè, na' rè, rè. Persis ya dân kaulâ contona rè, Al-Mukarram rè. Mon noro' lampan nèka ta' napa can kaulâ. Kèng mon noro' lampan onta embi' ta' ollè nga' ghellâ'. Noro' lampanna rè, dârâ. Dârâ nèka, Pak, ca'èpon, Pak. Kèbân sè palèng setia, palèng èsto ka pasanganna. Ma' bisa, coba dârâ ghâro. Mon èandhu' neng ghâl-tegghâl ro, kan bânnya' sè ngandhu'an dârâ. Èjhijhir ro sè nya'-bânnya'an, san la èocol dârâna ro, sè lakè' ro. San la torona dhâggi'. Ghâro nyarè binèna bâng-sèbâng, Pak. San la nongko' toron, teppa' ka binèna bi'-dhibi', adâ' sè taporop, Pak. Asli adâ' sè taporop. Sè ngandhu' lap-hèlapan kadhâng. Bengkon jambè wongo, molè ka dâ' emma, ka binakal, lè. Talèbât jiyâ berarti. Dhâddhi dârâ nèka lambang kesetiaan. Mangkana ta' heran enga' dârâ nèka dhâddhi lambang ketika bâdâ acara pernikahan. È kertas kadhâng bâdâ, è kowadhi nga' mangkèn nèka bâdâ, cocco'en èpacampo dâ' iyâ. Arapa? Malè kamanten nèro dârâ. Arapa dârâ? Setia èsto ka pasanganna. Kaulâ ta' pernah nemmonè dâri lambâ' acara kabinan walima'an sè èpasang rè pas tandhuna embi' èpacampo du'ân. Iyâ, mon rodhuk-nyodhuk meller dhâggi', Pak. Enten, sè èpasang nèka pastè dârâ. Karena dârâ nèka bisa kaulâ ajunan ambil hikmahnya, kèbân sè setia èsto ka pasanganna. Dhâddhi faktor tello' ghânèka, Pak, ghellâ'. Faktor ekonomi keluarga, tangghunganna kaulâ ajunan sadhâjâ sebagai rèng lakè'. Sè nomer dua, kekerasan dalam rumah tangga, jhâ' sar-kasar ka binèna. Sè nomer tello', pacokop, paèsto, pasetia ka pasanganna. Sabhâligghâ, kawâjibhânna yana nèka sobung laèn, napa nyamana tanggung jawabba, taat toro' oca' dâ' ka Fran nèka. Apa sè èparènta Fran, wajib ètoro'. Sowarghâna yana mangkèn bâdâ neng è nèka, pon. Mon terro nyarèya sowarghâ, sarè kadâ' ridhona sè lakè' Fran. Èsoro apa'a bhâi bi' Fran, salama bânnè hal sè èlarang bi' aghâma, wajib ètoro' sareng yana. Karna rèng binè' nèka, Pak, jihadda ta' jhâu, ca'èpon Kanjeng Nabi. Lambâ' è jhâmanna Kanjeng Nabi bâdâ sahabat, rombongan sahabat binè' ademo Kanjeng Nabi. "Ghustè, nyaman dhâddhi rèng lakè', lebbi bânnya' ghânjhârânna, lebbi semma' ka sowarghâ." Ma' bisa? Èngghi, jhâ' rèng lakè' Jum'atan, rèng lakè' Jum'atan ama'mom ka ajunan. Rèng binè' ta' ka Jum'atan, ta' ka masjid. Ajunan ajihad, aperrang bi' orèng-orèng kafir, membela aghâma, rèng lakè' noro', rèng binè' ta' èbâghi noro'. Rèng binè' kamma ollèya ghânjhârân pèra' neng è bengko malolo. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi ka sahabat bâgiyân nè'-binè' nèka? Kabâlâ ka kancana bâ'na kabbhi, yâ, bâgiyân nè'-binè' sè la andi' lakè, jihadda rèng binè' ta' osa kalowar roma, ta' osa jhâu-jhâu. Jihadda rèng binè' jârèya bâdâ è dâlem bengkona. Napa, Ghustè? Jihadda bâ'na sè la andi' lakè, aladhin ka lakèna, toro' oca' ka lakèna, ta'at ka lakèna, padâ ghânjhârânna bi' jihad abhilâ aghâma. Nèka rèng binè' jihadda ghânjhârânna bâdâ neng dâlem compo'. Napa? Aladhin lakè, ta'at toro' oca' ka lakèna. Dhipon, moghâ-moghâ Ananda Fran sareng Yana rumah tanggana moghâ-moghâ èpadhâddhi rumah tangga sè barokah, rumah tangga sè sakinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa dân kaulâ atorraghi, manabi bâdâ salah lopot kacangkolangan, dâ' sadhâjâna nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.